Bir zamanlar bebek bekleyen mutlu bir çift, yüksek duvarda gizemli bir bahçenin yanında yaşardı. Anne, bahçedeki marulları görünce dayanamadı. "Onlardan yemezsem hastalanırım," diye ağladı. Baba, gece gizlice duvardan atladı ama kötü kalpli cadı onu hemen yakalayıverdi. Cadı, "Marulları al ama doğacak bebeği bana vereceksin," dedi. Baba korkudan kabul etti. Bebek doğunca cadı onu aldı, adını Rapunzel koydu ve ormanın derinliklerine götürdü. Yıllar geçti, Rapunzel büyüdü. Cadı onu kapısı olmayan, göğe uzanan yüksek bir kuleye hapsetti. Rapunzel'in upuzun, altın sarısı saçları vardı. Cadı, kuleye girmek için bu saçları kullanırdı. Acele ediyorum anne. Cadı aşağıdan, "Rapunzel, altın saçlarını uzat," diye seslenir, saçlara tutunup tırmanırdı. Çabuk ol, sallanma. Ne sandın? İlk mi bu? Rapunzel yalnızdı. Tüm gün kulede oturur, kuşlarla konuşur ve hüzünlü şarkılar söylerdi. Bir gün genç bir prens ormanda gezerken Rapunzel'in o büyülü, güzel sesini duydu. Prens sese doğru gitti, kuleyi gördü ama kapı bulamadı. Ertesi gün yine geldi, saklanıp bekledi. Cadının geldiğini, "Saçlarını uzat," dediğini ve saçlarla yukarı tırmandığını hayretle izledi. Cadı gittikten sonra prens cesaretini topladı ve cadının sesini taklit ederek kuleye seslendi. Altın saçlar aşağı süzüldü. Prens tırmandı ve pencereden içeri girdi. Rapunzel çok korktu. Prens, "Korkma, sesine aşık oldum," dedi. Rapunzel onun nazik yüzünü görünce sakinleşti. Bu anılar Prens her gece gizlice gelmeye başladı. Birbirlerini çok sevdiler ve evlenmeye karar verdiler. Kaçmak için bir plan yaptılar. Prens her gelişinde ipek getirecek, Rapunzel merdiven örecekti. Ancak bir gün Rapunzel dalgınlıkla cadıya, "Anne, prens beni senden daha hızlı çekiyor," dedi. Cadı öfkeden deliye döndü. "Beni kandırdın," diye bağırdı ve büyülü bir makas çıkardı. Cadı, Rapunzel'in o güzelim, upuzun altın saçlarını acımasızca kökünden kesiverdi. Cadı, zavallı Rapunzel'i sihirle uzak ve ıssız bir çöle gönderdi. Rapunzel orada yalnız kaldı. O gece prens geldiğinde cadı kesik saçları aşağı uzattı. Prens tuzağı anlamadan tırmandı. Prens pencerede korkunç cadıyı görünce şok oldu. Cadı onu itti ve prens dikenlerin üzerine düştü. Prens hayatta kaldı ama gözleri kör oldu. Üzgün bir şekilde ormanda aylarca dolaştı durdu. Prens sadece Rapunzel'i düşünüyordu. Sonunda kader onu Rapunzel'in yaşadığı çöle getirdi. Prens uzaktan tanıdık, hüzünlü bir şarkı duydu. Sese doğru koştu ve sevgilisini buldu. Rapunzel onu görünce sevinç gözyaşları döktü. Gözyaşları prensin gözlerine damladı. Mucize oldu. Prensin gözleri açıldı. Birlikte krallığa döndüler ve sonsuza dek mutlu yaşadılar. Bu masal bize gösterir ki, gerçek sevgi ve umut en yüksek kuleleri ve en karanlık engelleri aşar. Ne kadar yalnız kalsan da, kalbinin sesini dinlersen kendi mutlu sonunu mutlaka bulursun.